Ӏалайхиссалам, «لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا», шайн хьалха дӀабахана дайшкахь юьйцуш ца хезна йолу ирча цамгарш хьакхалур ма ю царах, и зина эрчалла цаьргахь яьржинчу хенахь. Имам Ахьмад боху, Дела реза хила цунна: «لا أعلم بعد قتل النفس شيئا أعظم من الزنا». Стаг вералла дӀадаьллачул тӀаьхьа зинал доккха къа хууш вац-кх ша. Яъни, стаг вер дӀадаьлла, уггар доккха къа стаг, маьрша бусулба стаг вер, и дӀадаьлчи, шолгӀа къа зина ду-кх боху Ахьмад бин Хьанбал. Цул а доккха долуш къа гучудаьлла дац шена, зеделла дац шена, стаг вер доцург. Стаг вер дӀадаьлча, уггар доккха къа зина дар ду-кх аьлла Ахьмад бин Хьанбал. Иштта Сахьихьул Бухари чохь деана, Ӏамр бин Маймун бохуш волу асхьабо, цо элира: «Жехьил хенахь маймалш гира шена, кхин боьрша маймалш стегачу маймалца зина лелош гира шена боху, маймалшна юкъахь хилла хӀума ду шуна». Маймалш юха хьала а гулделла, и шайн болх байчахьа, тӀулгаш тоьхна, и ши маймал дийра цара. Жехьил хенахь ша иман диллаза волуш и болх байна ву ша аьлла дийцира оцу Ӏамр бин Маймунас. Оцу маймалшна юкъахь лелаш долу, иза АллахӀан суннат ду, иза акхарошкахь, массо а хӀумангахь Дала шен низам латтош ду. Иза дац вай маймалшкара шарӀ хьаэцна боху маьӀна дац цуьнан, АллахӀа доссийна шариӀат шен ахькамаш санна ду. Делахь а оцу Ӏамрас бохург ду, ша жехьил хенахь, иман диллаза волчу хенахь и болх гина цунах цецваьлла вара ша. Оцу маймалшна юкъахь лелаш долу гӀиллакх тахана вайна юкъахь ца хилча, тӀаккха-м вай Дарвинан ма лаьара маймалш ма хуьлу вайх. Жуьгташна вайна ма лаьара, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммат шаьш боцчу кхечу нахах маймалш дан лууш болу жуьгташна ма лаьара маймалш хуьлу вайх тӀаккха. Маймалш ца хуьлу вай, цул а лахара хуьлу вай. ХӀунда аьлча маймалш и болх лелош хилчи, шайна юкъахь зина цара магош ца хилча, акхарошна юкъахь а, акхарой ю-кх маймалш. Царна юкъахь а и тайпа долу хӀума Ӏамр тӀе а хӀоттавелла хилчи, тахана Ӏамр вай нахана юккъе хьавеача ма цецвер вара. ХӀорш маймалш хилла а ца Ӏа аьлла. Тахана вай маймалийн хьесапе Дарвинс цара хьадала дарх, кхиболчу Зигмунд Фрейд, Дарвинс, Карл Маркс, царна ма лаьара маймалш хилла, хьайбанаш санна, акхарой санна лелчи, тӀаккха хӀун хир ду? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург хир ду: вай дайшкахь вайш цкъа а юьйцуш ца хезна йолу цамгарш яржар ю-кх. Яржиний ткъа хӀинца? Яржина, валлахӀи. Мел дукха яржина и цамгарш. Царна дан дарба а доцуш, денна а, буьйсанна а цамгарш бууш нах. Дийнахь, буьйсанна. ХӀунда? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваӀда ма йира, цо чӀагӀо ма йира, шайн дайшкахь хезна а йоцу цамгар кхетар ю шуна. Цкъа а шайн вара дайшкахь шуна дуьйцуш ца хезна долуш долу ирча цамгарш хьакхалур ю шух, и зина бохуш долу ирча хӀума шуна юкъахь даьржичхьана. Тахана санна и даьржина цкъа а хилла дац шуна. Я вай дайшкахь дац шуна, я нехан дайшкахь дац, цхьанна меттехь дац. ХӀинца санна ирча и даьржина, доккха фитна, цкъа а хилла дац иза. Тахана дукха кхетий вай тӀехь иман диллинарш? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен вежарий ду аьлларш, цуьнан умматах дерш. Тахана вай дукха кхетий цунах? Тоба дой вай, тӀедоьрзий вай оцу хӀуманна? ВаллахӀи, хьай лераме бусулба нах. Сахьихул Бухари, Муслим чохь деана ма ду хӀара хьадис, Ибн МасӀуда дийцинара, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга хаьттира ша: «أي الذنب أعظم عند الله؟» АллахӀан гергахь уггаре доккха къа муьлха ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна жоп делира-кх: «أن تجعل لله ندا وهو خلقك». АллахӀан ахь накъост варца ду-кх, АллахӀ воцург хьайна Дела лацарца, гӀо дехарца, кхидолу хӀума хьайна оьшуш долу, дуьненна а, эхартанна а пайде долуш долу хӀума, Делаца накъост лоцуш, Дела санна цуьнан ницкъ хетта, Делаца накъост вар, и ду-кх уггар доккха къа АллахӀан гергахь, оцу АллахӀа хьо кхоьллина волуш. Хьо кхоьллина кхин цхьа а ма вац, АллахӀа кхоьллина ву хьо. Хьан дерриге а хьан дегӀаца а, хьан дахарца а, хьан верзарца а, хьан вахар, хьан валар, хьан дерриг эхарт ша долу хӀума карахь долуш верг АллахӀ ву. Шен карара цхьаьнгге а луш дац АллахӀ Дала. Хьо кхоьллинарг и АллахӀ волушшехь ахь цуьнца накъост вар уггар доккха иза ду-кх. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира, юха оцу Ибн МасӀуда боху: «يا محمد، ثم أي؟» Цул тӀаьхьа хӀун къа ду уггар доккха? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «وأن تقتل ولدك تخاف أن يطعم معك». ШолгӀа даккха, ахь хьайн доьзалхо вер ду-кх, хьайца кхача цо баарна кхоьруш, яъни къеллах кхеравелла, хӀара хӀоккхул хилча-м со, хӀара доьзал совбалахь ма, суна къаьхьа де хуьлуш дол аьлла, доьзал бер ду-кх аьлла. Тахана юкъадогӀу шуна, тахана ойла йийр ю стаг, хьажахь ма хьекъале къамел дац цо дийриг, бер муха дуьйр ду, мацаллах кхеравелла. Бераш дӀадохуьйту-кх наха. Денна а, буьйсанна а вай больницаш хьалаюьзна-кх оцу наха. И аборташ еш, хӀора дийнахь дӀадохуьйтуш дойуш бераш. Уьш яа еш, хӀора дийнахь цхьаъ хьаштало йоцуш бераш дӀадохуьйтуш дойуш ду, и ду-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш долу доккха. Къеллах кхоьрий ма доккхуьйту иза. Ткъа кхин сов далахь, цуьнан напха латто ницкъ бац, цхьа а белхан меттиг яц, АллахӀ ма ву вайна болх луш верг, вайна хьал луш верг, вайна ницкъ луш верг, вайна рицкъ луш верг, вайна шадерриг дахар а делларг, вай долуьйтур дерг, вай къематчу дийнахь дендийр дерг, вай дендийчахь вайга хӀоранга ша динчух хоттур дерг. АллахӀ ву. АллахӀ يخلق ما يشاء, шена луург кхуллуш ву АллахӀ. Шена луург хьакхуллуш ву АллахӀ Дела. Цунах ду иза адамо шен доьзал бер, къеллах кхеравелла. Цул тӀаьхьа хаьттира ша, боху Ибн МасӀуда: «Я Мухьаммад, тӀаккха доккха къа муьлха ду?» аьлла кхозлагӀа. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «أن تزاني حليلة جارك». Хьайн лулахочун хӀусамненца ахь зина леладар ду-кх. Уггар АллахӀана ца дезаш ду боьха къа. Хьайн лулахочун хӀусамненца зина леладар. Арахьа болуш болу зина леладарал а, оццул боьха вай дуьйцуш долу арахьа болу зударша лелош долу зинал а, уггар кхин а боьха, миллион раз кхин а оццул сов долуш ду-кх АллахӀан гергахь лулахочу зудчуьнца лелийна долу. Оцу лулахо хьакъ дохийна ахь, хьурмат дохийна ахь, цуьнан зудчуьнца зина дина ахь, АллахӀан герга уггар ца езаш ю хьо кхин лелош. Цундела ма ду